Mungkin godang do ra na so boi mulak halak i tu huta mangadopi ulaonta di tanggal 2 on. Jadi songon i do nang hami dison. Pomparan ni ompunta Tuan Pangerlang, boru dohot bere se-Jabodetabek. Nian tangkas do diboto hamu, torop do hita pomparan ni Pangerlang. Kemungkinan dalam hitung-hitunganku sekitar 500 KK adong do. Alai songon i ma haroa situasi dohot kondisina, ala ketepatan jam kerja do saonari. Jadi mangido hami tu hasuhuton nami, tung songon on pe nuaeng haroro nami, i ma pomparan ni ompunta Pangerlang, ndang mangkurangi horong nami tu hamuna. Tamiang marsatamiangan ma hita. Anggiat antong dioloi Debata angka pangidoanta, dapot na niluluan, jumpang na jinalahan. Jadi dison hami pasahathon Jadi laos dison do hami punguan pasahathon anggaran dasar ni punguan. Jadi molo mangoli anak ni punguan i, pasahaton ma antong tumpak pangurupion. Molo muli ngolu ni punguan i, pasahaton ma antong ulos sian punguan. Jadi dison ro hami pasahathon angka parbue ni horong tu hamuna, sekaligus pasahathon songon anggaran dasar ni punguanta. Didok unang bereng hamuna nilaina i, alai bereng hamu ma holong ni roha ni hita angka na sapunguan. Jadi songon hata ni natuatua ma dohonon, asa lomak silinjuang, lomak so binaboan, tung tu dia pe pengantin on mangalangka na pengantin on, sai disi ma dapotan angka parsaulian. Jadi dengke ni tano bunga ma inna teak di pinggan pasu. Sai Tuhanta ma antong na pasahat pasupasuna tu hamuna na dua. Sahat ma hamu tu na saur matua, sahat tu na marnini, sahat antong tu na marpahompu. Dison hami sian pomparan ni punguanta Pangerlang, asa sahat ma solu, sahat tu bontean, toho ma antong di rondang bulan. Nga dison hami marpungu pomparan ni ompunta Tuan Pangerlang pasahathon parbue ni horong nami. Sahat ma hamu antong tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Tuhan Debata ma na pasahat pasupasuna. Jadi amang pande nami, naeng pasahathon parbue ni horong ma hami tu bona ni hasuhuton, bahen hamu ma jo gondang na hombar tusi.